Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Sabilul Iddikar. Wa ala ra'sil arba'in min sinni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam auhallahu ilaihi wa arsalahu kafatan linnas basyiran wa nadhiran. Yakadu yatabayyanu fi hadha sinni alladhi huwa sinnul kuhulati mal insanu muradun bihi wa lahu minal khairi wa syarri wa salahi wal fasad bi amarat wa alamat taluhu alal insan wa taghlibu alaihi hatta innahu balaghana annal insan idza balagal arba'ina wa lam yaghlib khairuhu syarrah yamsahu syaitanu wajhahu wa yaqulu bi abi wajhun la yuflihu. Wa yuqalu aidan man balagal arba'ina wa lam yaghlib khairuhu syarrahu falyatajahhaz ilan nar. Ujar Imam Haddad, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggapai umur 40, disitulah Allah memulai menurunkan wahyu kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah utus sebagai Rasul ketika umur 40 sidin untuk sabarataan manusia sebagai pembawa kabar baik dan pemberi peringatan. Allah Ta'ala memilih menurunkan wahyu kepada Nabi kita Muhammad ketika Nabi berumur 40. Artinya umur 40 itu umur ketika seorang hamba pemikirannya sudah mantap, jiwanya sudah kokoh, tujuan hidupnya bujur-bujur lurus kada neko-neko. Makanya umur 40 itu dipilih oleh Allah Ta'ala memulai menurunkan wahyu pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertemuan sebelumnya kita membaca pembagian umur yang mana Imam Ibnul Jauzi membagi bahwa umur manusia itu terbagi 5 tahap, 5 periode. Al-mausimul awal, periode pertama as-siba, ketika seorang manusia masih halus, wa huwa ila an yablughal insanu 15 sanatan, ketika seorang manusia lahir sampai umur 15. Ini periode umur manusia yang pertama. Dari lahir sampai umur 15. Ini masih disebut as-siba, masa kekanak-kanakan. Yang kedua asyabab, masa muda. Masa kuat-kuatnya fisik, pikiran dan akal encer, menghafal nyaman. Masa muda wa huwa ila an yablughal insan 35 sanah. Yaitu ketika seorang manusia dari umur 15 sampai umur 35. Nah itu muda masih, dari Imam Ibnul Jauzi.
Ats-tsalits yang ketiga, masa setengah tua setengah muda. Artinya di tengah nih. Wa huwa ila an yablughal insan khamsina sanah. Ini disebut masa kuhulah, masa tua awal. Dari umur 35 sampai umur 50. Yang ketiga, syaikhukhah, masa tua renta. Yang keempat, masa tua renta asyaikhukhah wa huwa ila an yablughal insan sab'ina sanah. Dari umur 50 sampai 70. Nah, itu masa tua renta. Yang terakhir al-kibar, masa tua pikun. Yaitu dari umur 70 sampai ke atas apabila dijemputnya. 80, 75, 90 itu al-kibar. Bebulik pada nang tadi, ketika Rasulullah umur 40, disitulah Nabi memulai dakwahnya, memulai Allah mengirim wahyu lawan sidin. Wa yakadu yatabayyanu fi hadasin alladhi huwa sinul kuhula mal insan muradun bihi walahu minal khairi wa syar wa salah wal fasad bi amarat wa alamat taluhu ala insan wa taghlibu alaih. Ketika seorang manusia sudah menggapai umur 40, yang mana umur 40 ini masuk sudah masa tua tadi awal. Ketika seorang insan sudah menggapai umur 40, di sini jar Imam Haddad akan kelihatan orang tuh arahnya kena kemana setelah mati. Nyatakan nih, ketika kita umur 40 tuh kelihatan kayak apa penutup umurnya tuh ada tanda-tandanya dah. Orang ini baik kada pas mati kan? Ada tanda-tanda yang mengindikasikan kuat kayak apa nasibnya setelah mati umur 40 itu. Minal khair wa syar, entah baik entah buruk. Wasalah wal fasad, entah soleh atau rusak. Bi amarat wa alamat taluhu ala insan wa taghlibu alaih. Dengan tanda-tanda dan ciri-ciri yang ada pada seorang manusia, yang mana ciri-ciri tadi ada menguasainya. Hatta innahu balagana annal insan idza balagal arba'in wa lam yaglib khairuhu syarrah yamsahu syaitan wajhahu wa yaqulu bi abi wajhun la yuflih. Bahkan ujar Imam Haddad, balagana telah sampai kabar pada kami annal insan sesungguhnya seorang manusia idza balagal arba'in, kalau sudah umurnya 40, walam yaglib khairuhu syarrah, tapi jumlah kebaikannya kada mengalahkan jumlah keburukan. Umurnya 40, tapi banyak kada baiknya masih kelakuan daripada nang baik. Yamsahu syaitan wajhah, niscaya setan akan memusuti wajahnya orang tadi. Sambil setan berucap, bi abi wajhun la yuflih. Demi abahku, ujar setan. Setan bersumpah, ini adalah wajah nang kada bakal bahagia. Ngerinya. Kita nih, ketika masuk umur 40, sebagian sudah lewat nih. Kalau sudah masuk 40, kelakuan banyak buruknya badan yang baik masih. Sembahyangnya masih tapunta tapulilit. Puasanya Ramadan acak adut. Waktu guring kada diatur. Malandau. Pamandiran masih nang kaya pucirin. Pamuntungan rigat, hobi menggibah, umur 40. Jumlah kalimat nang keluar dari muntungnya banyak nang buruk pada nang baik. 40 nih. Kebaikannya secuil, keburukannya nang banyak. Umur 40. Setan akan mendatangi orang tersebut. Lakian kah binian sama.
lalu setan mendatangi, setan pusuti muhanya, dipusut muhanya. Kita kan ada merasa bang, tapi setan dipusuti muhanya sambil berucap bi abi wajhun la yuflih. Demi abahku aja setan. Nah, setan bisa abah. Demi bapakku ini wajah kada bakal bahagia. Ini wajah kada bakal berjaya. Ini muha nang bakawan lawan aku kena di akhirat. Umur 40 masih kayak itu. Datangi setan, muhapian dipusut setan. Behimat beskincare. Tatap pusut setan. Nah. Makanya berat umur 40 itu sebenarnya kita nih sudah umur 40 sasadangi dah. Nang apa nang disasah pulang. Tuha dah. Ulun nang belum 40 je behuban. Apalagi buhan nang 40. La ilaha illallah. 40 masih baramian. 40 masih bedang hutang. 40 masih hobi organ tunggalan. Tuhaan dah. Bepengantinan bedang dutaan. Mau undang artis dari jauh. Hakun habis ratusan juta. Didatangkan ke kampung. Konser. Dibaruh artisnya konser. Ya berduit. Nang ampun acara. Wah karamian bangga. Banyak nang datang. Ya hibur masyarakat rami. Umur lebih 40. Nang apa dicari? Datangi setan. Muhanya pusuti setan. Bi abi demi abahku. Wajhun la yuflih. Orang nang kayak ini. Orang nang kada selamat. Orang nang bakawan lawan aku kena. Itu apabila kebaikannya kalah jumlah dibanding keburukan. Wa yuqalu aidan, dan dikatakan juga man balagal arba'in wa lam yaglib khairahu syarra fa yatajahaz ilan nar. Siapa orang yang sudah menggapai umur 40 tetapi jumlah kebaikannya kada mengalahkan jumlah keburukannya, siap-siap untuk masuk neraka. Nah ini riwayat. Wal arba'un huwal umrul ladzi qala Allah Ta'ala fihi awalam nu'ammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkara wa ja'akumun nadhir. Umur 40 itulah yang dimaksudkan oleh Allah dalam firman-Nya surah Fatir ayat 35 sampai 37. Ujar Allah, awalam nu'ammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar. Bukankah kami sudah memanjangkan umur kalian dengan umur yang umumnya orang-orang akan berpikir baik di masa tersebut. Dan bukankah telah datang pada kalian an-nadhir, sesuatu atau seseorang yang memberi peringatan. Nah ini ayat ini renungkan. Ujar ulama tafsir, maksud ayat ini umur 40. Ketika seseorang sudah umur 40, tapi kelakuannya masih macal. Awalam nu'ammirkum, bukankah kami jar Allah sudah memanjangkan umur ikam sampai 40, ma yatadakkar fihi man tadakkar, yang biasanya orang akan insaf sudah sampai umur itu. Orang akan berpikir bujur dah kalau sampai tikasan 40 itu. Waja'akumun nadhir, bukankah telah datang pada kalian juga orang yang memberi peringatan. Taguran Allah untuk orang umur 40. Fi ahadil aqwal, ini pendapat sebagian ulama tafsir. Yang dimaksud adalah umur 40. Wakila, sebagian mengatakan umur 60. As-sittun warujih. Waqala Syekh Al-Arif Abdul Wahab bin Ahmad Asy-Sya'rani fil Ba'ril Mawrud. Nah, Imam Haddad menukil ucapan Syekh Sya'rani. Berkata Imam Abdul Wahab bin Ahmad Asy-Sya'rani, wali kutub ulama besar di Mesir. Di dalam kitab Sidin Al-Bahrul Mawrud.
ukhidha alaina al-uhud idza balagana min al-umri arba'ina sanatan an natuya firashan naumi illa ghalabah. Ujar Imam Sya'rani, kami sudah melakukan perjanjian. Artinya sudah bagian dari aturan tarekat kami. Sudah bagian daripada cara kami berguru lawan guru-guru kami. Apabila kami sampai umur 40, ujar Imam Sya'rani, kami akan melipat tilam kami. Kami akan lipat tilam gasan guring kami. Artinya kada dipakai lagi tilam. Illa ghalabah, kecuali ngantuknya mengalahkan kami, hanya rata guring. Artinya beristilah memaksakan diri gasan guring, kada lagi umur 40. Ini wali-wali bahari lah. Mungkin kita ini wala. Ya paling kada bahan renungan lah. Kalau kami umur 40, jar Imam Sya'rani, tilam tuh dilipat, digulung, dijual lah bahasa kita. Kami guring hanya dalam keadaan ghalabah. Kalau sudah ngantuk kada kawat tahan, teguring seorang. Itu aja lagi. Artinya apa? Fokus bangun ibadah. Wala naghfalu an kaunina musafirin ilal akhirah fi kulli nafasin. Dan ketika kami sudah umur 40, kami kada bakal lalai untuk mengingat bahwa kami ini musafir, melakukan perjalanan menuju akhirat. Kami akan ingat itu terus di tiap hembusan nafas kami. Kadalah sekali berhinap, kecuali nang kami ingat kami ini menuju akhirat kalau sudah umur 40. Nah, kita berapa kali hinakan hari-hari? Pernah lah 5 kali hinakan ya, berhinak. Mikirakan aku ini menuju akhirat, semakin berkurang umurku. Imam Sya'rani di tiap helaan napas kada lepas mengingat kami ini musafir menuju akhirat kalau sudah umur 40. Hatta la yakuna lana fid dunya qararun qat. Sehingga kami mengingat bahwa di dunia ini kami kada qarar, kada menetap lagi. Seakan kada menetap lagi di dunia ini dah. Intil banar. Wa an nara ad-darratal wahidata min umrina ba'da bulughil arba'in ta'dilu mi'ata amin qabla dhalik. Dan kami dalam tarekat kami, jar Imam Sya'rani, kami memandang satu biji dzarrah dari umur kami setelah sampai 40, artinya 40 ke atas itu, 1 detik pun dari Imam Sya'rani itu menyamai nilai 100 tahun sebelum sampai 40. 1 detik atau 1 dzarrah nang dilalui setelah umur 40 itu, nilai 1 detik itu mengalahkan 100 tahun dari sebelum 40. Artinya harus bujur dipakai barang sedetik. Jangan sampai terlewat pada hal-hal yang kebaikan. Setelah umur 40 kada ada berpikir lagi beramian, maksud Imam Sya'rani. Nilai detik demi detik umur 40 lebih itu mengalahkan nilai 100 tahun sebelum sampai 40. Nilainya mengalahkan 100 tahun. Artinya harus bujur dimanfaatkan. Wa kadzalika la yakunu lana ba'dal arba'in rahatun wala muzahamatun ala wadhifatin. Begitu pula kami itu dalam tarekat kami, jar Imam Sya'rani, setelah umur 40 kada ada lagi istilah santai. Rohah, santai-santai kada ada lagi. Wala muzahama ala wadhifah, kada ada lagi barabut gawian. Artinya kalau sudah 40, ujar Imam Sya'rani, kaum kami itu kada berpikir barabut gawian, barabut dunia, santai kada ada lagi. Wala faraha bi syai'in minad dunya. Dan kami ketika sudah umur 40 kada lagi gembira ketika dunia datang kepada kami. Nah, ini Imam Sya'rani lah.
Ibarat sidin umur 45, ada orang memberi hadiah 10 juta, kada gembira. Kalau bang, alhamdulillah 10 juta, kawan nukar ini, kawan makan ini, kawan bayar kredit ini, hutang, kawan ini, gembira. Kami jadi Imam Sya'rani, kalau sudah menggapai umur 40, wala faraha bi syai'in minad dunya. Kada muncul lagi rasa gembira ketika dunia datang kepada kami. Sebesar apapun nominalnya, hadiah orang, berian orang, keuntungan gawian, kada gembira. Kenapa? Kada berpikir lagi dah menikmati dunia. 40 udah umur, maksud Imam Sya'rani. Kita bang ya Pak, 65 umur, beri orang 1 juta. Wah, gembira, wah 1 juta isuk menjablay. Han. La haula wala quwwata. Kullu dzalika lidikil umri badal arba'in. Kenapa jadi kada gembira lagi ketika dunia datang setelah umur 40? Karena saking sempitnya sisa umur setelah umur 40. Hitungan mungkin 10 tahun, 15 tahun aja lagi meninggalkan dunia gitu. 40 tahun dah menjalani dunia. Sisanya dikit lagi Bapak, gembira dunia datang. Wa adamu munasabatil ghafla wasahwi wal la'bi liman asyrafa ala mu'tarakil manaya. Dan kadada lagi kesempatan untuk lalai atau kesempatan kada ingat di diri atau beramian bagi seseorang yang sudah mendekati akhir umur, mu'tarakul manaya, parak sudah wafat, kada bakal lagi inya gembira, beramian, lalai atau bermainan. Ibarat sudah mulai ada tanda-tanda anak meninggal, ada penyakit kronis dah. Ujar dokter pian ini 3 bulan aja lagi umur. Dari medis, pengetahuan modern, pian ini 3 bulan aja lagi karena ada penyakit kronis semuanya. Nah ini ngarannya mendekati mu'tarakul manaya, parak meninggal dah kayak itu. Apa yang terjadi pada Imam Sya'rani dan semisal sidin kalau sudah dapat kabar kayak itu, kada bakal lagi ada kelalaian sedetik pun, kada bakal lagi beramian barang sedetik pun, kada lagi bakal lupa dengan akhirat barang sedetik pun. Nah kita apa enggak ya Pak? Mohon maaf benar, ada orang yang sudah jar dokter 3 bulan lagi umur pian. Penyakit pian ini menggana, merebak di awak. 3 bulan prediksi kami, sesuai dengan ilmu pengetahuan. Oh 3 bulan kah lagi? Sabulanan menjablay. Sabulanan diskotik. Pokoknya beramian harus nih. Sisa berapa aja lagi? Poya-poya dahulu. Wah. Nah kayak apa berpikirnya manusia yang kayak ini? Umur 60 dah. Atau 55. Umur sudah 50-an ke atas. Dokter menyampaikan pian ada penyakit di awak. Hati-hati. Bahwa pian ini kada tahan virus lagi. Orang garing batuk muka pian bisa tertular, bisa lakas garing. Pian ini ada jantung, penyakit jantung, 50-an. Sudah tahu kayak itu diri nih. Menyewa pedangdut, beracaraan bakawinan anak atau cucu. Ini nang kayak apa cara berpikirnya? La haula wala quwwata illa billah. Waqad kana al-Imam Malik yaqul, Imam Malik gurunya Imam Syafi'i berkata, adrakna an-nasa wa hum yatafaqqahuna ila al-arba'in. Fa idza balagu 40 sanatan ishtaghalu bil amali bima alimu wa lam yabqa lahum faraghun ila iltifati li syai'in minad dunya. Imam Malik berkisah, ujar Imam Malik, adrakna nas, kami menjumpai sekelompok manusia orang soleh, generasi sebelum Imam Malik. Kami berjumpa jar Imam Malik dengan orang-orang soleh generasi sebelumku, wahum yatafaqqahun ilal arba'in. Mereka itu menuntut ilmu, belajar ilmu agama sampai umur 40. Fa'idha balagu arba'ina sana. Kalau sudah umur mereka 40,
ishtaghalu bil amal bima alimu. Mereka sibukkan diri mereka mengamalkan dari ilmu yang dituntut selama 40 tahun. Walam yabqa lahum faraghun ila iltifat li syai'in minad dunya. Dan ketika mereka sudah 40 umurnya, kadada tersisa sedikit pun waktu luang untuk berurusan lawan perkara dunia. Kadada lagi himmah semangat begaduh urusan dunia, kecuali nang hak nang wajib-wajibnya. Yang memang wajib bagian dari ketaatan juga, menafkahi bini, memang wajib bagian ibadah juga gitu. Selain pada itu menambahi di luar dari kebutuhan, kada lagi deh. Umur 40 tuh damai. Sebelumnya masa muda sampai 40 menuntut ilmu, belajar ilmu A, ilmu B, ilmu C, banyak. Sampai 40 mereka lebih menyibukkan mengamalkan ilmu yang didapat. Kada ada waktu kosong sedikit pun untuk dunia, kecuali nang fardu nang wajib tadi. Nah kayak itu orang sebelum Imam Malik jadi Imam Malik. Kita bang, ada nang umur 40 malah bebanget. Malah tambah jadi dibanding umur 30 atau dibanding umurnya ketika salawi. Bebanget, berhimat bercari dunia, sembahyang ditinggal. Berhimat bercari, berhimat begaduh dunia, akhirnya mati di padang dunia. Duitnya yang banyak sudah ditumpuk, duitnya yang sudah inya raih, yang berhimat tadi dirabutakan oleh waris ujung-ujungnya. Nang waris bercakut satu sama lain, nang anak berkelahian satu sama lain, orangnya maka terbantai sudah di barzakh. Nang anak kadang mendoakan karena sibuk berebut warisan yang ditumpuknya selama ini. Kisah sedih begitu tuh. Bahkanlah di dalam kitab Tanbihul Mukhtar itu dikisahkan banyak dan ada beberapa orang soleh itu ketika di dunia berisi harta banyak hartanya, ini punya gawian, punya kerjaan. Setelah banyak, ketika sudah parak meninggal, ya anggap sudah tua kayak itu, hartanya yang banyak habis kada disisainya. Kada disisainya, habisnya kemana? Sedekah, infak, beriakannya ke orang banyak. Orang betakun, anak pian bang apa? Nang pian sisakan, nang pian tinggal gesan anak apa? Apa jawaban Sidin? Apa aku meninggali anakku, ujung-ujungnya buahnya berabut? Malah menjadi perkara buahnya bertengkar. Aku tinggalkan pada mereka Allah Ta'ala. Dan Allah maha memberi rezeki bagi makhluknya yang melata di muka bumi. Sangguplah biarnya itu. Orang kafir sanggup loh. Tahulah biar artis Jackie Chan. Coba pelajari. Jackie Chan memilih hidup kada mau mewariskan hartanya yang banyak besar anak. Masih hidupnya nih. Ditakuni alasannya apa? Supaya anaknya ini berjuang. Supaya anaknya tahu bagaimana pahitnya mencari duit. Tapi ini pemikiran orang kafir. Kalau tadi dalam kitab Tanbihul Mukhtarin, supaya inya kada bakalahian berabut dan aku dapat ibadah gana pahala dengan aku menyedekahkan hartaku seorang. Anak kayak apa? Allah ada. Tapi egois pang gue tanang itu. Mun wah ini, wah sambat orang. Purunnya lawan anak ini. Tapi inilah sudut pandang salah seorang orang soleh bahari. Saking yakinnya bahwa Allah kada bakal menelantarkan anakku gitu. Keyakinannya kuat pada Allah. La ilaha illallah. Ujar Imam Malik tadi, kami menjumpai beberapa orang soleh sebelum aku yang belajar sampai umur 40, belajar puluhan tahun, sudah 40, fokus mengamalkan ilmunya. Dan kadada lagi waktu kosong kesan bercari dunia, kecuali yang wajib. Walamma balagal Imam Asy-Syafi'i rahimahullah 40 sana. Ketika mana Imam Syafi'i menggapai umur 40, sara yamshi 'alal asa. Beliau pun mulai berjalan ke sana kemari sambil membawa tongkat.
Nah, Imam Syafi'i memakai tongkat itu setelah umur 40 Sidin. Memakai tongkat. Fa idza qila lahu bidzalik, ketika ditakuni, kenapa pian bertongkat? Yaqul, Sidin menjawab, li adzkura anni musafirun, supaya aku ingat, jadi Imam Syafi'i, bahwa aku ni musafir. Orang yang melakukan perjalanan kada salawasan di dunia. Karena ciri khas musafir bahari bertongkat. Kafilah musafir bahari bertongkat, memudahkan berjalan dan yang lain. Imam Syafi'i umur 40 bertongkat. Ditakuni kenapa? Supaya aku ingat ketika mengikuti tongkat, aku ini musafir. Intaha. La ilaha illallah. Nah, ini gambaran-gambaran ketika hamba-hamba Allah menggapai umur 40. Lalu kenapa kebanyakan kita lihat di atas 40 kebanyakan makin jadi kelakuan. Kebanyakan malah bebangat. Kadang banyak, ya kayak itulah. Bahkan diistilahkan istilah modern puber kedua lah. Pernah mendengar istilah puber kedua? Puber pertama itu kan masa bujangan, yang masa menyengkeng aja orang. Tahu menyengkeng lah biar ayam tuh ketika masa kawin menyengkeng ya nah, bersurung-surung. Itu puber pertama masa muda. Ada istilah puber kedua, 40 ke atas, mulai lagi beraksi-aksi, berjaket kulit, berlepis-lepis. Kalau bercaramin dengan orang soleh dan nasihat-nasihat orang soleh bahari yang kita baca, jauh benar itulah perbandingannya. La ilaha illallah. Ada yang kalau sudah 40 tadi, tilam tuh dilipat, digulung. Artinya apa kayak lagi? Kada guring kecuali ghalabah. Apa ghalabah? Nang kada ditahan lagi, kada kau lagi guring dah. Ini Imam Sya'rani dan orang-orang yang mengumpati ajaran Sidin. Kita kadang umur 40, 50, tak banyak waktu guringnya dibanding ketika masih anum. Jujur-jujuran ya, setidaknya ketika membaca kajian kali ini, mendengar kajian kali ini, sadar diri kita. Ya Allah, aku nih kada lalu sesamaan dengan orang soleh bahari. Jauh, sadar diri barang. Karena satu makalah, rahimallahu ra'an arafa qadra nafsih. Allah tuh sayang dan ketujuh hamba yang sadar diri. Ketika membaca kisah orang-orang soleh bahari, sadar, aku nih ratik wara. Kada ada berbandingan. Ketika membaca manakib orang soleh bahari yang kada guring, ibadah terus. Dibandingkan lawan diri seorang yang uyuh lalu. Sadar, ya Allah. Kadang muncul hati rasa ujub, wah aku nih wali dah nih. Karena seminggu dah istiqomah tahajud 2 rakaat tahajud. Kadang muncul ujub di hati. Ibu-ibunya rutin salawat 100 kali sehari. Wah, aku nih Rabi'atul Adawiyah Tanjung. Hanya salawat rutin 100 kali sehari. Jaka kada aku Tanjung nih gempa. Ujub nih kadang. Nah itulah penyakit hati kita kadang kan ujub, pengakuan. Aku nih harat gitu. Banyak-banyak baca ramin. Banyak-banyak membaca kisah orang soleh bahari. Nang tilam tuh kada pinandu lagi. Ditinggal kalau umur 40. Nang tadi mengaku Rabi'atul Adawiyah. Beisi sarung bantal 10 buting, ganti-ganti corak. Hobinya guring. Ada kawan, jangan bapak dah waliyah, jauh banget. Nah ini. La ilaha illallah. Lalu jar Imam Haddad, wa wallahi inni sirtu ara nafsil an mitla ta'ir al-mahbus fil qafasi. Ini setelah Imam Haddad memaparkan kisah-kisah sebelumnya, ujar Sidin, demi Allah, sungguh saat ini aku melihat diriku bagai burung nang di dalam sangkar.
Karena Imam Haddad nih mengarang ini sudah umur tuha, mengarang Sabil Iddikan. Fa kharaja kulluhu minal qafasi fil hawa wa sara muawwaqan bi ka'bihi fil qafasi faqat. Kemudian burung tadi keluar seluruh tubuhnya dari sangkar di udara dan tertahan rintangan pada kakinya saja di sangkar. Artinya jadi Imam Haddad, aku nih tuha benar dah bagaikan burung nan dalam sangkar. Dan sudah parah keluar dari sangkar tapi masih intil tersangkut betis. Fahukmil an kadalik, maka status ke sekarangnya kayak itu, kayak burung tadi nang bebaya intil lagi habis umur. Laisa indi baqaya syahwatin lil iqamati fid dunya. Kadada lagi jadi Imam Haddad ketika mengarang kitab ini tersisa sedikit pun rasa keinginan hendak bertahan di dunia. Intil benar aku nih sudah umur 60-an jadi mengarang nih. Walaysa ahadu min ashabi fi halli an yu'tiyani syai'an min ad-dunya sadaqatan aw yadhkura li syai'an min ahwaliha illa ma yazamuni syar'an. Dan kadada seorang pun dari sahabatku yang bisa meluluhkan hatiku dengan pemberiannya dari dunia sebagai sedekah atau mengingatkan diriku dengan berbagai kondisi dunia, artinya apa-apa yang terjadi di dunia, kecuali yang menjadi kewajibanku menurut syariat. Artinya kadada lagi semangatku mendengar kisah orang, karamian dunia, kisah berita A, berita B, tentang penemuan A. Kadada lagi aku berpikirnya itu. Jadi Imam Haddad aku ini tuha dah. Dan itu. Kecuali yang memang harus aku dengar secara syariat. Ibarat berita-berita yang memang harus didengar, hukumnya wajib dalam hukum fikih, hanya aku dengari. Kabar A, kabar kematian, melayat setelahnya itu. Namun yang lain, kisah huru-hara, pilpres berganti ini, pidato presiden hanyar, ibarat nih. Hambar dah. Umur 60-an nih jadi Muhammad. Wa baini wa bainahullah in dzakara li syai'an minha ghaira ma lazimani. Dan di antara aku dan sahabatku ada Allah. Apabila sahabatku mengingatkan padaku sesuatu nang kada mesti bagiku. Wa aqulu hasbiyallah wallahu yaj'alu kulla ikhwani kadzalik amin. Dan aku berkata pada diriku cukuplah Allah sebagai temanku. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan saudara-saudaraku yang lain seperti itu pula jadi Muhammad. Artinya ketika umur 60-an kayak Sidin, jangan ada lagi ketertarikan yang berhimat dengan berita huru-hara kiri dan kanan. Mohon maaf benar. Biasanya orang tua katuju metihi berita iyalah. Makin tua makin mau empati kisah alam dunia. Mau sebenarnya. Kadusa membanyaki kepala informasi yang kada bermanfaat, katik tasbih urak sajadah. Ini kadang sudah 60-an, maginnya rajin mengetahui berita. Mengisahkan lawan anak cucu. Nah tuh ikam cuk, lihat itu. Presiden hanyar tuh lihat. Inya tuh, ini, itu. Nah tuh, gubernur hilang nih. Maaf pak. No, gubernur nang rancak benyanyi itu OTT. Kadu sama umpati. Kadu sah. Ya menguntungkan Sidin kada juga berita nang itu. Nah tuh jembatan runtuh, portalnya diranjah truk. Mau apa lagi membati berita nang kayak itu. Nah ini Imam Haddad dari sini kada ada syahwat, keinginan lagi untuk mengetahui hiruk pikuk keadaan berita sekitar, kecuali yang wajib aku dengar, hanya aku dengarkan. Ketika sudah menggapai umur lebih 40 nih, tuha 60-an ketika Sidin mengarang ini. Mudah-mudahan dari sini kakawananku pun yang seumuran dijadikan kayak itu juga. Karena memang seharusnya kayak itu ketika sudah tua. La ilaha illallah. Biniannya sama ketika sudah tua renta. Kan usah lagi mengoleksi make up. Kenapa di make upi? Ketika sudah 60-an cucu diganang. Ini mau koleksi make up, mau koleksi lipstick, pulang ini produk terbaru. Wow. Ini lagi rame dipakai orang, nang memakai itu umur 30 ke bawah. Kenapa penumpatan? Masih aja berpikir mempersolek wajah tuh. Suami pian ketika pian sudah tua, suami pian tua 60 sama 60 atau tua suami nih.
Sidin pun kadang lagi tertarik melihat pian tambah bungas dan sebagainya. Mari mengatik tasbih bersama. Ayo kayu baimbai menuju akhirat kayak itu. Ada ulun bipe be-make up jar. Nih. Tujuan supaya kai ini tambah gembira melihat ulun jar. Mata sidin kaur kada melihat. Kadosa juga tuh. Atau mau umpati fashion, pakaian terbaru, abaya terbaru, umpat juga behimat, sampai bayar 3 kali juga mau hutang-hutang. Aduh, nang ada tuh tambali mun rabit. Fokus. Jangankan tadi nang umur 60, umur 40 gin bahari itu kada ada lagi keinginan untuk berhemat di dunia. Kenapa? Sedikit lagi umur, apalagi nang 50-an 60-an ke atas nang sudah tua-tua be-make up masih berhemat. Iya secukupnya boleh itu nah. Cuman ya jangan sampai lebay, kadingat di diri itu. Nah. Nih cucu digenang gitu. Kayak itu. Mata kaur dah. La ilaha illallah. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat, menjadi bahan renungan, bahan taburan, bahan supaya kita berbenah, berbaik diri, dan mudah-mudahan yang belum menggapai umur 40 bisa mengamalkan, mencontoh barang sedikit kayak apa orang soleh bahari ketika sampai umur 40. Yang sudah limpat pada 40 mudah-mudahan diistiqomahkan dalam kebaikan. Mudah-mudahan ditutup umur kita baratan dalam keadaan husnul khatimah. Baik baratan selamat di akhirat. Amin ya rabbal